Þetta ég og Anna besta vinkona mín. Við vorum alltaf saman. Ég gat alltaf fengið hjálp hjá henni. Við skemmtum okkur alltaf vel saman. Þangað til einn dag að allt breytist. Ég veit ekki hvað gerðist. En allt í einu var eins og ég væri ekki til. Það var eins og Anita hafi ýtt okkur í sundur. Ástandið versnaði hratt. Þær gerðu allt til að láta mig líða illa. Ég skildi þetta ekki. Hafði ég gert þeim eitthvað? Síðan færðist þetta yfir á netið. Er ég í alvörunni svona ógeðsleg? Ég var lagður í einelti í gamla skólanum mínum. En þó ég skipti um skóla, hélt það áfram. Ég vil ekki verið sund af því að mér strítt. En sama hvað ég geri, þeir finna alltaf leiði til að ná mér. Ég spyr sjálfa mig, hvað hef ég gert þeim? Hann Aron er vestur og vinir að skýra það sem hann segir þeim að gera. Ég þori ekki að segja kennarunum mínum, en það kemur mér bara í enn meiri vandræði. Ég er ekki einu sinni öruggur á netinu. Thank you.
Mér langar svo að fá að vera með. Mér leiðist svo að vera einn. Ég vildi ég ætti vin. Bara eitt vin. Mér var farið að líða illa. Mjög illa. En þá fékk ég hjálp. Þá birtist hann. Verndarinn minn. Thank you.